اللهم آمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم آمين. لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد يحيي ويميت بيده الخير وهو على كل شيء قدير. اللهم آمين. حسبنا الله ونعم الوكيل، نعم المولى ونعم النصير. اللهم آمين. أفوض أمري إلى الله، إن الله بصير بالعباد. اللهم آمين. حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم. اللهم إنا نجعلك في نحورهم ونعوذ بك من شرورهم. اللهم إنا نجعلك في نحور الأعداء والجبابرة. ربنا اكشف عنا العذاب إنا مؤمنون. رب أني مسني الضر وأنت أرحم الراحمين. رب ارحمهما كما ربياني صغيرا. لله رب الإسلام دين وبمحمد النبي صلى الله عليه وسلم. Moula Korim Allah, tor dorbar ot tuli añára zedún maincé hát tuli añára beggúnor gunáre maf gorí do Allah. اللهم آمين. Añára zani goijjé, no zani goijjé, zahiri, batini, kasdan, sahwan, suzana, zana, zedún sáder Allah, beggún maf gorí do Allah. اللهم آمين. Allah, añára kodor gorí dibar toufik enayat goro Allah. اللهم آمين. To buli zikir, azkar, Allah, Allah gorí de Allah, zikir azkar gorí de zibon zibon háçaibar toufik enayat goro Allah. اللهم آمين. Moula Korim Allah, zedún maincé morkoz Allah buli ore jari morkoz mazé Allah modot gorer, híinore kobul gorí lo Allah. Ítara sodkare sodka jariya banai ore kobul gorí lo Allah. اللهم آمين. Ítarar Hussein rizikor hefazot gorí do Allah. Hás gorí mastor Nur Muhammad Ferambor Minga dongor Allah, ibe zedún modot goijjé, enekka kobul gorí lo Allah. Ó Allah, ibar hori óite, ibar bamma óite, ibar fuainsan óite Allah, honokkan afot bimot mata aile Allah, tui kaiyinor uddar gorí do Allah. Ibar hori azabot aile halasi gorí de, jonnotor firsor mazé jaga bocci gorí do Allah. Mastor Nur Muhammad Ferambor Allah, Minga dongor Allah, ibe beci modot goijjé, enekka kobul gorí lo Allah. Aró bibinno zagattún modot goijjé de, enekka kobul gorí lo Allah. Ó Allah, tui añárar jari morkoz ore kobul gorí lo Allah. Inor muawin modotgar ókkolore kobul gorí lo Allah. Zedún manúic ókkol silla háçe, enekka kobul gorí lo Allah. Zedún manúic koli, feli, jani, mali modot gore, enekka kobul gorí lo Allah. Yián ekkan ahérator nijator zoriya banai ore kobul gorí lo Allah. Kal kiyamotor maçor mazé añára zodi tor dorbar mazé házir ói de gile, tuáñre ki ham gorí aiccí, hoile añáre yián hoibar añáre suzuk foida gorí do Allah. Arekkan jari morkozor hédmot goijjí de yián hoibar buli añáre ekkan mouka bocci gorí do Allah. Ó Allah, yiánore zoriya banai ore añárar uore añárar bamma, nana nani, dada degera, cíba beradar, fuainsan, bou beti, ó Allah, ustad cagire beggún ekkattha gorí jonnotor firsor mazé jaga bocci gorí do Allah. Ó Allah, tui añárar dormiyanor mazé hasod, bugzo, kena, fohór, riya, tokobbur ekka dur gorí diba Allah. Ó Allah, lillahi sodakot añárar dilor bútore foida gorí do Allah. Tui Kúdare razi gorí duniyat saibar toufik enayat goro Allah. Musolmanor hátarot Hozrot Muhammad Mustafa sallallahu alaihi wasallam or Allah, cúwar Rasul Mustafa bana beggúnore Allah jonnotor firsor jaga bocci gorí do Allah. Aró zedún magibar aiccé Allah, inore tui Allah cót gula banai ore kobul gorí lo Allah. Ó Allah, añárare Allah tui fusara tore bisil moto fargai diyo Allah. Ó Allah, namai amot derajat diyo Allah. Mizanor fallare uzun gorí diyo Allah. Tor rahmot korom, raham korom, fozol meherbani gorí añára beggúnore kobul gorí lo Allah. Hás gorí Allah, barbar hoó de Allah, mastor Nur Muhammad Allah, ziba Ferambor Minga dongor, ibe beci modot gore de, enekka kobul gorí lo Allah. Sanne ya Allah, jari morkozor mazé modot goríbar toufik enayat goijjo Allah. وصلى الله على خير خلقه وآله وصحبه أجمعين. آمين برحمتك يا أرحم الراحمين.